Maiyafua uçór ondi, sona adde dheliyar foódar diyóre, fura duniyare dahór, hoóde foroda gorá foros no, tui zatiyo beiman. Zat zai faribi kiristan loi, beiman loi, kintu iman loi jonnotot zai no faribi. Alem beggúnore goijjé dhairek galai, ekzon no. Alem ókkole bóle tarare bañdí raikké de bóle. Hóde bom óle beggún zak zak óito, zoura fua óito beggúnottún. Beggúnottún zoura fua feçot óito. Alem zodi no tákito Arkanot kempot, beggúne zoura fua feçot óito, beça tái baade feç bazaita, zodi alem no tákito buli. Kiyá? Fottí de boyan sole né no sole? Ókkole hoóde ham nai de bóle hoçé raikké de. Góror bútore búa gorí raikké de. Añáráre sibi dóri raikké de. Añárar izzot hoóde, hoóde honó Kuranor ayat nai. Nauzubillah. Honó Kuranor ayat nai bóle. Mani Kuranor ayat, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Huzur, Kuranor ayat no ze? Huzur, tui fusár loi de biccác no goríba de tola. Allah hoódde, maiyafua, tor zaga gór. Añí barit buzái de lamba torjoma goille somot óibo. Tor zaga gór, ek nombor, tui górot táibi. Nombor dui, "الرجال قوامون على النساء." Morotfua hákem, tui táibi de zonogon, tui pablik. Morotfua dhaibar, tui zattiri. Morotfua sordar, tui táibi de mamur hísabe. Hákem, dhaibar banai de hare? Morotfuare. Yá hoóde, hoóde morotfua maiyafua hoóde dhoilla, hoóde Kuranor mazé honó ayat no hoó. Hoiyé aleme zehón hoiyé, tuáñrar hotá no mani, alemor hotá no mani de no, aleme hoiyé de Kuranor hotá, añí zibá hoiyé ehón, 59 nombor ayat, Sura Ahzab, Kuranor hotá hoiyí, héen gorí ebar no mane, Maulana Shoful Alom sáb hoiyé, Shoful Alom Azizi, Maulana Saifullah sáb hoiyé, yar fore hoódde añí no mani, hoiyé de tui molor no manodde naki Kuran no manodde? Moloiye ki molor hotá hoiyé naki Kuranor? Yián mane añí Kuranor ayat íba no mani. Tui Kuranor surare torok goijjós, Kuranor surare no manos, tui Kuranor ayat no manos, hé hísabe tui kafer beiman. Tottú burai íba gat diya no foribó, musolman forisoy no dibi. Ó Farhana maiyafua, añí manúic no hoór, tui musolman forisoy no dis, aijja lóti hobi de, añí kiristanor zat di félai. Osubida nai, tor loi honodin zuddó no óibo, ar tore tor nam dóille hoi faribi. Dhake kafer asé, maramari no óibo. Hindu, maramari nai. Sáaijjo goríba. Ki goríba? Sáaijjo goríba. Bifodot óile Mog ók, Hindu ók, Kiristan ók. Kiyá? Zar dórmo te fale, Islamor mazé ki nai? Hítare de fiçi no faribi, dawot di faribi de. Kintu uitará loi zuddó óibo, zuddó hobe, uitará loi, ó maiyafuar loi, zibáye musolmanor lebas siniyóre, musolmanor nam di beimanor dalali goré, Kiristanor dalali goré, Mogor dalali goré, zibáye musolmanor nam di Kuranor biruddé, alemor biruddé hotá, e híbar loi zuddó óibo, híbar loi ulamaye keram zuddó kiyamot foijjonto táibo. Kafer loi, dhairek kafer gucóna dile, híbar loi zuddó nai. Dhairek Hindu óile osubida nai. Híbare tuáñr górot aiccé zaga diba. Meimandari goró, faille. Hindu uggúa aiccé, Mog ók, bái, añí bifodot, híbar loi zuddó nai. Híbar dórmo híba falon goré. Zehétu faille buzái de hoó, no manile híbare tui ki no goris? No durais. Tor dháke aiccé. Kintu haré loi, ze musolmanor lebas siniyóre musolmanore dóngco gorér, beimanor torot dawot der, híbar loi zuddó. E Farhana maiyafua, maiyafuaye, héndilla aró morotfuain asé, hítara añáre ere zedún Kiristanor zat diye, tarar zoriya diye de. Hár zoriya? Ottú musolmanor lebas sine, dawot de de haré. Híbar hotá fúni, maiyafuainde no fúne, híbar bidiyo no fúne, ya bout maiyafua redi ói giyói, hoóde foroda nai bóle, cehera bóle dahái fare, marketot bóle duan besi fare, marketot hoóde bóle duan besi fare, hoóde morotfuar fore sóori gorí fare bóle, hoiyé hone, Farhana moloi sábe hoiyé de, hó moloi sáb, Farhana moloi. Híba Urdu yó mazé mazé, hoóde ak jala diya, hottáram foijjós Urdu. Hé? Ketna Urdu sikha? India se, Bangladesh se, Arkan se, agar sikhna hai to sahi sikhna, ilm sikhna hai agar, paas aana. Main sikhaunga aapko Urdu kaisa hai. Thatta Urdu se kaam nahi chalega. صحیح انگلش سے کام نہیں چلے گا، صحیح اردو کہنا پڑے گا، صحیح اردو سیکھنا پڑے گا۔ ٹوٹا ٹوٹا اردو سے جنت بھی نہیں ملے گا، جہنم ملے گا۔ یہ صحیح ہے، یہ منافق ہے۔ ویسا بھی ہے، ایسا بھی ہے۔ میں کرسچن بھی ہے، مسلمان بھی ہے۔ تو ذاتی بے ایمان ہے، تو ذاتی کرسچن ہے۔ Hóde ikká bóle, ikká bóle. Afare yó bálobaicé, bouware yó bálobaicé. Itare kela dhokol bidha de. Duiyóre bálobaicé baade. Ore fotór mazé bóle afare yó bálobaicé, tóile bouware bálobaicé. Kiyór bidha? Córiyotor to itar bidha. Neká sára bóle bálobaicé de fotór mazé. Bálobaicíle neká gor. Urdur mazé galali gorédde moloi ókkolore. Hóde añí dhorai niki? Añí bóle niki? Asé na muntu? Hé nimmotola. Gasá yebolla, uán no hoilam diri. Muntu asé na? Beimanor Kiristanor dalal horiya. Bangladecót ai. Bangladecót kempot aiyóre munazara dekai. Urdu beci foijjós, Inglis beci foijjós, Inglis foijjós, koumor faida gor. Pakistanot foijjé, Afganistanot foijjé, Indiyar mazé foijjé, maiyafuaindor boyan lamaiba. Na, Urdur mazé boyan gore, nekab diyóre, hádis dolil der, Buhári Córifottún, Muslim Córifottún, maiyafuainde direct hoódde, hezab foroz he, forda foroz he, hén goiyóre, Inglicor mazé fonná foriyóre, Urdut fonná foriyóre, fordar boyan gore, fonná foille íba hás asé, maiyafua íba. Yaka Inglis fori baade, Urdu fori baade, parda nahi hai, Quran mein nahi hai, pardar ayat nahi hai, alem sahi nahi hai, alem ka baat manna nahi hai, alem ka baat sahi nahi hai, ulama ikram ka baat sahi nahi hai, hadis sahi nahi hai. Jo alem ne parda ki bayan kiya, wo uska baat mat manna, wo alem sahi nahi hai. Alem sahi hai, tu Kiristan hai, tu beiman hai, tu Mog bagir dalal hai. Alem sóiyi, tui zatiyo munafek de. Kiyá lage? Direct hoódde, etóddin bóle, añáráre moloi ókkole hoódde, hoódde kottún óilto no de. Munafek maiyafua, moloi ókkolore tui nam dóri hoili de. Moloi ókkole tuáñrar izzot baráiye de. Alem zodi ek mac olla zodi alem zodi bone zagói, honikka nizam bari táke, dahá zaibo maiyafuain tuáñrare goru sorabe fiçor uore, morotfuainde. Azi alemor boyanor zoriya, alemor jumar boyan, maçor boyan, alemor hotar zoriya, alemor talimor zoriya, alemor tobligor zoriya, fura duniyait toblig bariye de. Toblig goron yalaiya, Hozorot Maulana Iliyas sáb rahmatullah alaih, Hozorot Maulana Yusuf sáb rahmatullah alaih, Hozorot Maulana Inamul Hasan sáb rahmatullah alaih. Furana gun giyó de inor hotá hoiddé. Aleme niyalaiye de toblig, Diyobondor mocuwara loi. Fura duniyait góre góre talim soler, mosturat soler, maiyafuainde góror mazé fosai lottaiye, forda gorer, dhila dórer, dostahana bicar, maiyafuainde sura kerat cíker, talim gorer, miswak gorer, maiyafuainde ruzar mosala cíkke de, alemor zoriya, toddol munafekor zoriya no. Alem no táile maiyafuain tura ekzono